بسم الله الرحمن الرحيم. बस मुश्किल है चेहरा बदी जो आपकी जिम्मेदारी है। Ben bir tane fazla yüzük yanlışlıkla almışım. Öyle mi? Sıra geldik. Buradan mı giriyorsun? Hacı gel hacı. Geldik yani sonunda. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz böyle niye geç geldik biliyor musun? Böyle ediyor ya. Şey vardı. Senin tabilemandan bana vereyim. Hocaların arkasında beklersen hep kalırsın orada. Sıraya gir sıraya. Burası Sevim Mağarası'nın içerisi. Sevim Mağarası'nın içerisi. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد وعلى ال Şerife! Tamam bir de fotoğraf çekeyim de. Çek abi. Çektim. Bir dakika. Sen de şeyleri çek. Sen buldun mu? Berat'la Kenan. Allah. Ahmet. Bizi bekliyorlar. Allah. Koyun
يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. Ha böyle şuraya duralım ya. Thanks for watching. A like would be appreciated and please subscribe channel.